Dalla Chiesa del Santo Sepolcro di Cagliari trasmettiamo una sintesi della novena di Natale in lingua sarda. In nomine de su Babbu, de su Fillu e de su Spiritu Santu. Sa gràtzia de su Segnori nostru Gesù Cristu, s'amori de Deus e sa comunioni de su Spiritu Santu siat cun totu bosatrus. Po ascurtai sa letura de su Conciliu Plenariu Sardu, si setzeus. Sa letura a sa pàgina undixi. Su Conciliu Plenariu Sardu at apertu su caminu de una evangelizatzione nova e su Conciliu faeddat de unu comintzu, ma unu comintzu non partit dae nudda, partit dae s'istòria pròpria de su pòpulu. Cantamus custa novena in limba sarda. Est unu modu de precare e de aspeare sa nàschida de su pitzinnu nou. E in sardu nois lu ninnamus e l'adoramus e l'amamus. Sia gloria a Deus su Babbu, sia gloria a Deus su Fillu, sia gloria a s'Ispiritu, impari chin is seculus. Amen. Arregodendi is fueddus de su Salvadori e pesaus in s'iscola sua si atrivius a nai. Babbu nostru ch'istas in sos chelos, santificadu siat su nomen tuo, benzat a nois su regnu tuo. E fatta sia sa voluntade tua, comente in su chelu gai in sa terra. Comente in su chelu gai in sa terra. Chi torret su Salvadore nostru Gesus Cristu. A tie su regnu e sa gloria semper in eternu. A tie su regnu e sa gloria semper in eternu. Signori Gesù Cristu, chi as nau a is apostolus tuus, Bosu lassu sa paxi, bosu dòngiu sa paxi mia. Sa paxi de su Segnori nostru siat sempri cun bosatrus. Donesi sa paxi. Custu est s'angioni chi Deus nos at donau. Issu ndi liat is pecaus de su mundu. Pretziaus is chi Deus ponit in pati de sa de sa cena de su Segnori. Segnore, non seo dignu chi intris in domo mea, ma nara unu fueddu solu e at a sanare s'anima mia. Benennidu Segnore a domo mia Cherzo chi inoghe che istes semper tue E tenza sempre a tie in cumpanzia Benennidu Segnore a domo mia. Benennidu Segnore a domo mia. Su Segnori siat cun bosatrus. E siat cun tegus puru. Bos benedixat s'Onnipotenti Deus, su Babbu, su Fillu e su Spiritu Santu. Bandai in santa paxi. Deus ti salve Maria Chi ses de grazia prena De grazia senza pena E sa currente De grazia senza pena E sa Tu Deus onnipotente, cun tegus est istadu, pro chi t'at preservadu l'Immaculada. Meda grazia no donet in sa vida e in sa morte, in sa